A me anzi, ma come addosso scenderà a coppa? Come, come i pinguini. Mannaggia la colonna, ma era la cassa dei sette nati, che va buttata a me. Perché come addosso è così, cre. Mannaggia, oh, sta facendo fa. Anzi, fa presto. E cazzo fa presto che ci sono nei piedi di scalino. Mannaggia la colonna, mannaggia. Sì, sì. Eh, eh no, però No, ma la tu. C'è la zecca, la tu. Ma tu sei giù grosso, tu la capito? Oh, io sono padre, la questa No, botta. ya. La questa botta. Ma. Ma che state a fare? Eh no, niente, la verità però abbiamo visto un rumore. Un rumore. E ci mettiamo a paura. Ah no, piano. No, ya, ma no. Ma come siete scemi? Ma come siete... No. Tiene 40 anni, tiene ancora i mammoni. Hanno visto un rumore, a me e Ciruzzo. Hai visto un rumore? A me mi è lasciato! Oh! Non ti guardate, guardate, non sta nessuno, ma si scende! Ma senti, per 40 anni non piace, ma mi rifallo, non piace! Bucchi che tieni paura! Oh madonna, mica visto che Oh! Oh! Senti, vabbè, vabbè, va bene tu, va, vabbè, vabbè, ma tiene 40 anni, si grosso! Ma vieni tu, ya! No, va tu! Oh, ah, vabbè, a me mi adesso con te! Ma, adesso va con te! Oh, ma che sta scendendo? Ah! Esci da questo corpo! Dammi ragazzi, ma ragazzo c'è un tor, mannaggia la miseria! E chi è un guaglione di queste case qua? Un mese fa stava pazzando a nascondina e ancora era morto. Mamma mia, che sto scemo però, mannaggia la miseria! Ma fatti mettere a paura a me! E su dalla tenda che ne hai picca, faceva Anche lei non così! sa guaglione. Poi Eh, bravo, anzi. hai visto, un po' balletto. Troppo bello, mi piace! Mannaggia... Camere, ma cosa mi sono ancora in 10 anni che te? Anzi, da città qua, o tempo non passa mai. Oh, scusa un po', la passa, noi la passa. Senti, comunque quanto è il prezzo qua? Quanto può trovare? Sì, perché la vanno poco qua, perché... Perché? Ne affittano un sacco di tempo, capito? Ah, quando, no. quando voglio bello Ah, Ruzzino? 200 euro al mese. 200 euro. 200 euro. Sì, vabbè, tu fai 200 euro andare un mese. Guarda, 200 macchine lui, voglio Carolina, perché qua? Oh, 200 ma per ne avrà macchina. Eh, E poi come mangiamo? qui qua due giorni, no, mesi, non ti preoccupare, un vecchio. Quindi si fa che... Ma parla a me ragazzi, ah. Eh. Parla, comunque cammini ma la piglia, che che me la piglia. Perché a parte le scale che sono salite a pinguino, a parte un tetto a sette La nani, doccia corta. la doccia che è stretta, a parte i fantasmi, a parte quello cosa stuarto che sta là dentro, a parte il balcone che gira manca in recchia, Ma tutte cose buone, eh? a tutte cose buone. A parte. Dici, a parte. Babbo, ci vediamo, anzi, ti faccio un bacio. Saluto mamma, saluto mamma, mamma. E poi, Ciao. mi raccomando. Ehi, non c'era nessuno, sta cazzo che a me, eh. Ciao. Ciao, bello così, ciao, ciao. Sì, vabbè, vabbè, lasci ma finire la vodka. Là, mi sento su una sola. Non giudice però. Caso 200 vire lì para, vire, quattro. Non guardi tutti in mano, guardi pure capace, ma sono palazzo. Piacere, cambio. Ma manco un guanto, sto mestiere. Mi dai.